Cas tsis tau ntev txawm sis mag ncaws tawm li niag dev. Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab hnub no kuj yuav rov qab los tham ib zaj neej neeg uas kuj muab tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Es yog li no ho yuav caw tag nrho cov niam cov txiv tsoom mloog sawv daws, nej ho qee lub sij hawm los koom kuv thaum pib mus kom txog thaum xaus. Es saib nyob li tus niam tsev ntawm no nws zaj me neej neeg ho yuav pib thiab mus xaus zoo li cas nawb. Tus niam tsev no nws sau tuaj hais tias, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg saum huab saum cua. Cas niam laus ib tug niam tsev es yuav raug tsim txom txoj kev lwj siab lwj ntsws los tau ntau lub xyoo kawg nkaus, es niam tsis pom qab yuav mus qhia rau leej twg, es siab ntsws ces lwj tag ua pas les tag du lug, es yeej xav hais tias xyov puas muaj hnub zoo li lawm. Tab sis los txog rau hnub no, kuv lub siab lub ntsws kuj rov qab zoo, es zoo li qhov nqaij uas raug riam es rov qab nqawm tuaj lawm. Yog li no, nyob rau hnub no kuv yuav los muab kuv lub neej yav tag dhau los uas kuv tau ntsib txoj kev lwj siab ntawd coj los tham rau nej ho tau nrog kuv mloog thiab seb puas tsim nyog ib tug niag neeg siab phem phem li ntawd es cas ntuj yuav npam sai ua luaj. Kuv thiab kuv tus txiv wb los ua lub neej puag thaum wb tseem hluas. Wb kuj yog ib khub txij nkawm uas sib hlub txawj sib coj thiab. Tab sis nyob li ntawm kuv tus txiv no ces nws yog ib tug neeg uas kuj yog pej xeem dog dig xwb thiab, tsis tag li los kuj yog ib tug txiv uas lawv tsev neeg kuj tsis yog tsev neeg muaj muaj, kuj yog tsev neeg tha ma das xwb. Thaum wb tsis tau los sib yuav ces kuv yeej tau hauj lwm ua lawm. Tom qab lub sij hawm wb los sib sau ua ib lub neej, ces yog li no kuv tus txiv nws kuj los nyob hauv vaj hauv tsev tu me tub me nyuam xwb. Thaum no wb kuj ua lub neej sib hlub thiab kuv niam kuv txiv lawv los kuj pab wb, ho niam pog txiv yawg lawv los lawv kuj zoo thiab. Ces wb kuj rau siab los ua ib lub neej, kuv tsis xav txog hais tias ntshe kuv tus txiv yuav muaj ib pluag siab phem phem li ntawd. Yus kuj ua ib tug niam tsev uas ua hauj lwm, tab sis mas yus yeej muaj caij muaj nyoog mus ua yus txoj hauj lwm. Thaum yus lawj kiag hauj lwm los xwb yus twb tsis mus nrog tej phooj tej ywg lawv lob dej lob cawv, los yog hais tias mus koom phooj koom ywg li. Ib txwm kuv lam yog ib tug neeg ua hauj lwm xwb. Yog hais tias kuv tej muaj khub los yog hais tias tej phooj ywg tom chaw ua hauj lwm, lawv muaj noj muaj haus los yog hais tias lawv ua npav rau kuv, ces kuv yeej cia kuv tus txiv mus koom lawv los yog hais tias nws mus xa kuv li npav nkaus xwb. Vim kuv xav hais tias kuv tsis xav ua siab nws. Txawm kuv yuav yog ib tug neeg ua hauj lwm los nws yog kuv ib leeg txiv, ib tug txiv kuv saib nws tam nkaus li lub ntuj rau kuv. Ces yog li no tej phooj ywg txawm muaj noj muaj haus los kuv yeej cia nws mus koom. Muaj tej thaum ces kuv kuj nrog nws mus wb ob leeg. Tej thaum yog hais tias kuv tsis khoom ces kuv yog niag poj niam xwb, ces kuv yeej cia nws mus xwb na. Yog li no kuv yeej nav thwm thiab kuv yeej fwm nws kawg nkaus. Ces wb txawm ua wb lub neej los tsis tau ntev puag tom qab lub sij hawm wb cov me nyuam wb kuj yug tau rau leej. Thaum no wb kuj yeej tseem hluas thiab vim hais tias kuv los kuj muaj me nyuam tuab tuab thiab ces muab yug tsuag tag nrho rau leej ntawd, kuj tau plaub leej tub ho kuj tau ob leej ntxhais. Thaum lub sij hawm no nws kuj los nyob hauv tsev tu me tub me nyuam. Yus ces niaj hnub mus ua hauj lwm los yus twb tseem mus nrhiav hauj lwm xeem sab nraud los yog hais tias tej nyuag paj ntaub, tej nyuag puas tsav lwm lwm yam uas khwv tau nyiaj ntawd coj los mus pab. Vim hais tias lawv yog txiv neej ces lawv txawj yam uas hauj lwm txiv neej xwb, es yog tias tej niag hauj lwm poj niam tau nyiaj me ntsis me ntsis li ntawd, ces lawv twb tsis pom qab thiab twb tsis paub yuav ua li cas. Ces kuv yeej yog ib tug niam tsev uas hais kiag hais tias yeej rau siab rau lub luag hauj lwm thiab rau siab rau txoj kev khwv nyiaj tshaj plaws, vim xav kom lub neej zoo, vim xav kom muaj noj muaj haus. Tsis tas li xwb los yus tej me tub me nyuam coob coob lawm, es kom tsis txhob ntshaw noj ntshaw hnav, es tawm plaws rooj kom nrog luag noj hnav daim tshiab. Lub sij hawm ntawd nyob rau hauv yus lub hlwb mas xav rawv nyiaj, thiab xav rawv kom yus cov txiv tub yus tsev neeg noj qab nyob zoo. Thaum lub sij hawm no, kuv yeej rau siab thiab mob siab rau kuv lub luag hauj lwm tshaj plaws. Yog li kuv tej phooj ywg lawv sawv daws kuj hais rau kuv hais tias cas kuv yuav mus yog ib tug niam tsev uas mob siab rau lub luag hauj lwm thiab mob siab rau txoj kev khwv nyiaj tag npaum. Ces nyob li ntawd kuv niag txiv mas ib txwm lawv yeej yog neeg txom nyem xwb ces thaum lub sij hawm no nws niam nws txiv lawv yeej txom nyem thiab nws yeej tsis tau noj qab hnav zoo. Ces wb los sib yuav tau nws yeej nyiam ua khwv tag zog thiab ua cob xub. Ces yog li lub sij hawm ntawd nws los yuav tau kuv ces kuv yeej yog ib tug poj niam uas hlub hlub nws tag zog, yeej yuav ris yuav tsho tshiab tshiab rau nws hnav. Ces yeej tu nws zoo zoo tag zog ces nws mus koom nws tej phooj ywg los nws txawm tsis ua hauj lwm los nws tawm rooj plaws, ces yeej hnav ris tsho tuag npoo aiv xwb. Thaum lub sij hawm ntawd nws yeej ua khwv ntxhias npaum nkaus nws yog ib tug neeg ua hauj lwm thiab. Vim kuv xav hais tias nws txawm tsis ua hauj lwm los kuv twb yog ib tug poj niam ua hauj lwm, ces kuv yuav tsum tu nws kom muaj hwj chim ib yam li kuv. Ces yog li no, thaum ntawd kuv tus txiv yeej ua khwv tag zog na. Ces thaum ntej mas wb yeej tsis tau muaj nyiaj ces wb yeej yuav tau tej nyuag tsheb mos taus caij dog dig xwb. Tab sis tom qab tsis ntev ntawd ces kuv yawm txiv lawv yeej muaj ib lub niag tsheb uas yog tsheb Vigo. Ces yawm txiv yeej hlub hlub wb tag zog thiab mus dab tsi los yeej caij rawv nce hlo yawm txiv tej tsheb tas mus li. Ces kuv tus txiv no mas thaum nws los mus hnav tshiab thiab ua khwv kiag mas nws coj txawv lawm. Yog li no, nws yeej nyiam yog ib tug neeg uas tsab khwv khwv tas mus li xwb. Txawm hais tias wb yuav tsis muaj hauj lwm mus es nyob hauv tsev xwb los nws yeej hnav rawv tej me ris tsho muaj ntsej thiab tej ris tsho zawm duav, ho rau khau tawv dub nciab tas mus lub neej xwb. Ces kuv txawm xav hais tias ib txwm nws txom txom nyem, nws niam nws txiv yug me nyuam coob coob los yog wb cov kwv kuj coob coob, es ua neeg nyob tsuas yog tias xav noj hnav zoo xwb, es ntshaw ntshaw xwb ces cia nws hnav nws, nws noj nws. Es yus twb yog ib tug poj niam ua hauj lwm thiab ces cia nws ua cob xub ntxiag khwv ntxiag. Ces yog li lub sij hawm ntawd tsis yog kuv yog ib tug poj niam uas yuav tsis teej tua yuav tsis tu kuv tus kheej, kuv yeej tu thiab kuv yeej yog ib tug neeg uas zoo nkauj cob xub ntxiag thiab. Ces yog li kuv yeej hlub hlub nws kawg nkaus. Lub sij hawm ntawd wb los mus ua neej wb tseem tsis tau muaj tsheb caij ces kuv txiv thiab kuv niam lawv kuj yeej muaj ob peb lub tsheb, yog li no nkawd kuj muaj ib lub tsheb Vigo uas tshiab tshiab nkawd nyuam qhuav yuav. Ces kuv tus txiv no mas nws yog cov neeg uas kheev kheev tham thiab ncauj liab liab. Ces nws yeej swm swm kuv niam kuv txiv lawv vim hais tias wb kuj yeej nyob tsis deb lawv xwb thiab. Thaum lub sij hawm no ces wb kuj tuaj ua hauj lwm raws li wb txoj hauj lwm, ho niam pog thiab txiv yawg lawv ces lawv kuj nyob lawv ib lub zos. Ces yeej muab hais kiag hais tias yus yeej tuaj nyob raws yus txoj laj txoj kam no los mas. Ces wb yeej muaj wb tsev lawm tab sis tsis muaj tsheb caij ces nws yeej mus caij raws yawm txiv thiab niam tais lawv tej tsheb xwb. Ces yuav tawm mus xa npav los yeej mus caij, ho yuav mus qhov twg los yeej mus caij, vim hais tias kuv txiv los kuj laus lawm thiab. Thiab tsheb ob peb lub ces kuv txiv hais tias tej me tub me nyuam, tej tub nyab tej ntxhais vauv sawv daws ob peb leeg ntshaw ntshaw es kuv txiv yuav cia rau ntawd, es twg twg caij los tau, kuv txiv laus lawm ces kuv txiv twb tsis mus ua hauj lwm lawm thiab kuv txiv kuj los so noj nyiaj npa nas lawm. Ces thaum lub sij hawm no kuv txiv tsav cov qub xwb los tau, tej thaum yog kuv txiv ho yuav tawm rooj mus qhov twg no los kuv txiv mam ho caij. Ces kuv txiv lub tsheb no peb yeej sawv daws siv. Ces yog li no kuv tus txiv mas nws yog ib tug neeg uas nws muaj ntsis khav theeb los yog tias nws muaj ntsis coj thaj loj. Ces nws yeej tsis paub tias tej tsheb ntawd yog yawm txiv lawv tej li es. Txawm hais tias yus yuav caij los yuav tau muab kab ces zais, vim twb tsis yog yus li. Tsis paub hais lauj, sim neej no nws tus kab ces tsheb ces dai rawv rau ntawm lub duav ris, twb tsis yog yus li los yeej dai. Tej phooj tej ywg li xwb los nws yeej muab qiv coj mus caij ces nws yeej muab coj los dai rawv ua nws li. Ces lub sij hawm ntawd kuv pom nws kuv kuj hais rau nws hais tias wb twb tsis muaj tsheb, es caij yawm txiv lawv li xwb es kom txhob muaj kab ces coj los ua li ntawd, thiab txhob muab xau xau li ntawd es txaj txaj muag rau luag tej. Txawm hais tias yus yog ib tug neeg uas muaj noj muaj haus xwm teb xwm chaw lawm los kom ib nyuag mluas me ntsis. Ces txij thaum ntawd nws ua khwv khwv, ces kuv tus txiv no mas ntsis plaub hau qaij leg sim neej no. Nws cov tshuaj coj los ntsis plaub hau thiab nws cov tshuaj txhuam khau, ib puas tsav yam ntawd ces nws yeej yuav txhij yuav txhua, nws tseem tshaj ib tug tub hluas na. Txawm hais tias nws yuav ua npaum li ntawd los kuv xav hais tias yus twb pov xeeb yog ib tug poj niam ua hauj lwm diam, es yus tus txiv ua khwv xwb kav liam, tsuav nws tsis muaj pluaj siab phem rau yus, es tej niag nyiaj ntawd khwv tau, yus tus txiv yus tej me tub me nyuam ces khwv tsis tau, es lawv ntshaw dab tsi los kav tsij cia rau lawv noj lawv hnav. Peb ua neej nyob tsis pub lawv noj lawv hnav thaum tseem muaj txoj sia, thaum twb tsis zoo lawm ces yus mam cia lawv noj lawv hnav los tsis zoo qhov twg tuaj. Ces kuv yeej xav loj loj thiab dav dav li ntawm no ces kuv yeej cia nws ua khwv ywj siab. Thaum lub sij hawm no nws ua khwv khwv ces nws ua cov xub tas li ces nws txawm mus nrog cov niag phooj ywg haus dej haus cawv los yog nws tseem mus poo tau ib co niag phooj ywg. Cov phooj ywg no ces nws pab phooj ywg no mas yog ib pab uas nyiam nyiam ua si tua xab nus kawj, thiab nyiam nyiam ncaws npas, nyiam nyiam mus tham hluas nkauj. Sim neej no cov hab xab nus kawj los yog tias cov hab tua qe qaum na ces kuv tus txiv no cov phooj ywg thiab lawv ces yeej nyob 24 xuab moos li na. Ces yog li lub sij hawm ntawd wb cov me nyuam los kuj loj tsawv tsawv lawm thiab nws kuj tsis nyob hauv tsev tu lawm. Ces tshuav cov me los niam tais thiab yawm txiv nkawd kuj laus lawm thiab ces tej thaum nws muab thauj kiag coj los ua ntia rau nkawd. Ces nws yeej lawm nrog lawv mus haus dej haus cawv hais tias mus koom phooj ywg no ces yeej lawm. Ces nws mus thiab mus, thaum ntej xav hais tias nws pom xeeb yog ib tug txiv lawm, es yuav tau cia nws mus lam hlwb thiab vim rau qhov yus niaj hnub cia nws los zov me nyuam ces tsam nws mob mob hlwb. Tab sis mas tsis yog li qhov yus xav na. Mus mus ces mus tua rawv xab nus kawj los yog hais tias mus tua rawv cov niag qe qaum ntawd. Ces thaum ntej kuv yeej tsis nco qab xav hais tias tsam mus mus ho mus tiv hluas nkauj. Ces tab hais tias mus tua nus mus tua qe qaum lawm xwb. Ces yog li no thaum ntej nyuam qhuav mus mas nws mus txog moos nws kuj txawj los tsev. Tab sis tom qab tsis ntev ntawd ces mus ces haus dej haus cawv, caij yawm txiv lawv tej tsheb mus ces mus lawm ntuj teb tag hmo yeej tsis los. Ces kuv kuj ua zoo hais rau nws hais tias kom nws tsis txhob caij yawm txiv lawv tej tsheb mus mus, es tej laus ces luag yeej tsis zoo cem tsis zoo hais yus. Es yus yog vauv lawm yus caij ces luag yeej kam kawg, tab sis yog hais tias mus qhov tseem tseem ceeb ces mam caij. Ho yog hais tias niag mus tua nus mus haus dej haus cawv xwb ces kom tseg es txhob mus mus ua li ntawd ces luag yog niam yog txiv yuav kom luag hais ib zaj nkaus cees rau yus thiab luag cem yus ces luag yeej tsis cem. Tab sis ua neeg nyob yuav tsum txawj txaj muag. Ces nws hais rau kuv hais tias ua cas kuv niam kuv txiv muaj nyiaj muaj tsheb xwb es kuv niam yuav muaj plhus tag npaum. Yog nws tsis yog kuv niam thiab kuv txiv tus vauv, nws tsis yog kuv tus txiv ces nws yeej tsis caij. Ces kuv thiaj tias kuv yeej pub koj caij kawg los mas, tab sis koj yuav tsum caij mus qhov tseem tseem ceeb mas. Yog hais tias koj coj mus haus dej haus cawv xwb es koj coj mus nrog tej phooj tej ywg mus tua qe qaum li no xwb es koj xav hais tias koj mus ua qhov zoo no los? Ua cas koj tsis yog kuv tus txiv puag thaum ub wb nyuam qhuav sib yuav, es koj yuav nyob hauv tsev tu kuv tej me tub me nyuam li? Niaj hnub no koj paub tias kuv khwv npaum cas, nyiaj los me nyuam loj zuj zus, qhov twg qhov yuav siv ntau, qhov twg qhov yuav noj loj, nqi fais fab nqi dej los kuj kim tag npaum thiab. Ces thaum lub sij hawm no nws pib chim rau kuv na, nws hais rau kuv hais tias nim yog kuv niam kuv txiv muaj muaj nyiaj thiab kuv yog neeg ua hauj lwm, es nws nim yog ib tug pej xeem xwb es kuv thiaj saib tsis taus nws. Tos lub teb lub chaw saib tsis taus nws los nim yog kuv yog tus niam tsev kuv twb tsis saib nws, es kuv nim muab nws lub taub hau txiv ntawd tsuj kiag rau hauv av. Ces yog hais tias kuv ua li no zuj zus tom ntej no ces luag tej haj yam saib tsis taus nws, es kom kuv yuav tsum hlub yuav tsum fwm nws lub taub hau ntawd hais tias nws yog ib tug txiv tsev rau kuv. Thaum no kuv thiaj hais rau nws tias kuv yeej fwm los mas, Hais txog koj, koj yog kuv ib tug txiv tsev yog kuv tsis fwm, koj yeej tsis muaj los txog rau hnub no. Koj nyiam daim twg koj nyiam daim tshiab. Wb mus taj laj kuv twb tsis yuav khaub ncaws thiab kuv twb tsis yuav khoom siv heev npaum li koj. Peb cov niam tub kiag peb nyuam qhuav siv nyiaj ib nrab ntawm koj xwb. Ho nyob li ntawm koj na, koj twb siv ob npaug ntawm peb cov niam tub lawm. Es koj ua zoo xav koj paub tias nyiaj khwv nyuab nyuab tag zog. Kuv niam ua hauj lwm ib hlis twb tsis tau npaum cas los kuv tseem ntxeem zias kuv lub sij hawm lub caij nyoog los mus khwv nyiaj ua paj ntaub maub ntuj teb tag hmo. Qhov twg tau nyiaj ces kuv ua du lug. Es ua cas koj tsis txawj hlub kuv li? Thaum lub sij hawm no ces nws thiab kuv wb sib hais ces nws hais rau kuv hais tias ua li, nim yog kuv khwv nyiaj rau nws xwb, es nws li nws yeej tsis txawj khwv. Es kuv khwv tau ces nws noj kuv tes xwb es kuv thiaj cem nws tag npaum. Muaj ib hnub twg nws mam li mus khwv kom tau, es nws mam siv nws pob xwb, nws mam tsis txhob siv kuv pob. Ces wb yeej sib cam tsis sib haum li lauj. Sim neej no yus tus txiv yog tus neeg uas nyiam ua khwv khwv, thiab nws yog tus neeg nyiam nyiam tsab muaj. Ces yog hais tias muaj noj muaj haus ib qho nyuag dog dig ua neeb los yog tias ua plig dog dig tsis yog yus qe dub na. Tej thaum yog hais tias muaj qhov tseem ceeb li ntawd lawm ces nws yuav haus yuav noj li cas los yus yeej kam. Tab sis tej thaum twb tsis muaj dab tsi li na, es nyob nyob cia li coj phooj ywg los, tej thaum ces twb tsis yog coj phooj ywg los ntawm yus thiab. Nws haj tseem coj mus rau tom tej lab los yog tom tej chaw noj haus, nws mus them tag txog plaub tsib lab. Nws ua tus muaj nyiaj ces nws mus nqa tej npias tej dej cawv mas nqa tib co kim kim coj los haus xwb. Tej thaum nws tseem hais rau yus hais tias nws muab npas xis los kom yus cia li ua nyiaj mus them lawv, es yus them ib zaug no tag txog plaub tsib lab. Los yog yus tus txiv ces yus chim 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 los yus cia li ua coj mus them lawv tag. Yus xav hais tias zaum no nws ua li no es zam txim rau nws, lwm zaus los mam ua tib zoo hais. Lwm zaus koj ua tib zoo hais los nws yeej hais tias nws noj yus tes xwb, yus cem nws dhau ces muaj ib hnub twg nws mam khwv. Tiam sis kuv yeej tsis tau cem nws thiab, kuv tsuas yog a thib npais thiab qhia rau nws hais tias kom ua ib tug neeg nyob ua ib tug txiv tsev niam tsev lawm, laus yuav tsum txawj txuag nyiaj, es kom tsis txhob tsab tsab muag, tsis txhob hais tias yus tej phooj tej ywg es tus tseem ceeb los mam li coj lawv mus liab, mam li nim no coj lawv mus noj. Tej phooj ywg dog dig sib paub, nyuam qhuav sib paub xwb, es kom tsis txhob ua luaj li, vim hais tias yus lub neej tseem txom nyem caum tsis tau laib luag tej. Ces nws yeej tsis kam li lauj. Ces kuv tus txiv no mas wb sib hais yeej tsis nkag siab li. Ces yus hais yus nws hais nws xwb, yog li kuv hais tsis tau nws ces kuv thiaj kav liam, ces nws caij kuv txiv thiab kuv niam lawv lub tsheb mus tas li. Thiab tej thaum kuv cov nus lawv yuav mus hauj lwm los lawv twb tsis tau caij ces haj ua rau lawv chim chim thiab. Thaum ntawd wb yeej khaws tau me ntsis nyiaj lawm thiab, yog li no kuv thiaj xav hais tias nws ntshaw tag npaum ntawd lawm ces nws pom xeeb yog yus ib tug txiv tsev. Ces koj txawm tsis pub caij los nws yeej caij rawv, nws yeej coj los ua nws lub ces kab ces yeej dai rawv ntawm nws duav xwb. Es cov me dab laug yog cov yau ces lawv yuav caij thaum twg los lawv twb tsis tau caij ces nyuaj dhau lawm ces cia wb mus daus ib lub. Thaum no kuv thiaj li coj nws wb thiaj mus daus ib lub. Daus ib lub ces wb them ib nrab xwb, tseem tshuav ib nrab ntau, them nrab tsawg xwb na. Ces kuv maj mam los ua hauj lwm them ib hlis no, them li 200 dollar. Ces 200 dollar ces yeej ntau kawg kiag rau kuv lawm na, yog li thaum lub sij hawm ntawd rau siab tshaj plaws. Yus txoj hauj lwm ces sau du lug du lug coj los mus them. Ces thaum ntawd kuv txawm haj yam leej khwv nyiaj los yog tias ua khaub ncaws tsis paub hais li lauj, dai npib puas tsav puas yam, yam twg yog lawv ntiav es zoo me ntsis tsuas yog tau me ntsis xwb ces yus yeej coj los mus ua li. Kuv yeej tseem mus nqa npib los rau kuv cov me nyuam nrog kuv dai. Txawm lawv me me, lawv muaj li 10 xyoo, 8 xyoo xwb los kuv yeej tseem cia lawv nrog kuv dai kom ho tau txhiab puav rau lawv mus hoo hias thiab mus yuav qhob noom rau lawv noj. Es cov yus khwv pob loj ces yuav coj los them cov nqi ntawd. Ces lub tsheb no wb kuj ua li 5 xyoos them na. Thaum lub sij hawm ntawd ces yuav kiag taug tsheb rau nws, xav hais tias ntshe nws yuav txim txiaj. Thaum wb yuav mus yuav, kuv twb ua tib zoo hais rau nws hais tias, koj caij txiv lawv li tas li xwb, koj ntshaw ntshaw ces koj yog kuv ib tug txiv tsev lawm, kuv yeej yuav yuav rau koj. Tab sis kuv xav thov kom koj los ua ib tug txiv tsev zoo, es koj tso tseg koj cov qe qaum ntawd, koj txhob mus tua tua. Tsis tas li ntawd los koj yuav tsum paub hais tias lub neej no nyiaj khwv nyuab nyuab, ib leeg khwv rau 10 leej noj ces tsis txaus, es koj yuav tsum los pab kuv thiab. Tsis yog tsis pub koj ua si, pub kawg, tab sis koj yuav tsum nrhiav sij hawm los mus pab kuv. Es koj yog ib lub taub hau txiv, koj yuav los mus khoob khuab tias yuav ua cas thiaj tau noj. Ces nws hais rau kuv hais tias kom tsis tag kuv qhia, nws pom xeeb yog kuv ib tug txiv tsev lawm, nws yeej paub paub kawg. Yog hais tias nws tsis paub ces nws yeej tsis yog kuv ib tug txiv tsev los txog tav no. Es ua ib tug neeg nyob na, yus muaj phooj muaj ywg lawm yus ua cas, yog lub ntsej muag txiv neej yawg yuav ua cas. Nim no nyob ntsiag to es yuav tsis muaj phooj muaj ywg, ua li ntawd tsis tau. Ces nws hais rau kuv tias nws yeej nkag siab lawm, nws mam hloov. Ces kuv thiaj xav hais tias nyaj nws yuav hloov no na. Yog li thaum yuav tau tsheb tag ntawd ces haj yam mus lawm thiab lauj. Koj txhob hais xwb, koj hais kiag thaum twg ces luag hais tias luag tsis txawj khwv, es yus nim yuav tsheb rau luag caij. Ces nws tej phooj tej ywg tuaj, nws tej maum khub tuaj nrog nws haus dej haus cawv los nws yeej tham tias lawv, sim neej no kuv qhia rau nej os, yuav poj niam ces txhob mus yuav cov niag poj niam uas ua hauj lwm. Yus yog neeg tsis ua hauj lwm ces yus mus yuav cov poj niam uas tsis ua hauj lwm li yus, phim yus xwb. Nej mas xyov zoo li cas, kuv ces yuav tau tus poj niam uas ua hauj lwm thiab lawv khwv nyiaj rau yus siv xwb ces lawv cem yus ces lawv saib xiv li saib xiv. Ces yus ces tawm plaws sab nraud ces tshav ntuj nrig nkag nplho los txog hauv tsev ces sim neej no lub neej ces nyob tsaus ntuj nti ho lwj siab dhi xwb. Ces kuv tias ntuj, kuv twb tsis cem koj kiag es kuv nim yoog li yoog koj xwb, es koj twb tsis pab kuv es koj sim xav seb koj txoj kev haus dej haus cawv, koj txoj kev tua qe qaum no tseem loj tshaj peb cov niam tub. Ntuj teb tag hmo koj yeej tsis los tib tug me uas nim no cob xub ntxiag es yuav los tib tug me tsw qab ntxiag, koj los tib tug me tsw cawv ntxiag ho tib tug niag qaug poj qaug poog, tej ris tsho ces lam tshiab xwb. Yeej coj mus ua es lo av tag, coj mus tua tua qe qaum es ntub npias mas twb tsis yog tsw tej tsho xwb, tej niag ris los loj xov tsw npias tib si. Es kuv twb yog ib tug niam tsev uas kuv uv tau tshaj plaws es koj tseem chim rau kuv li cas? Ces wb sib hais tsis sib haum li lawm lauj. Thaum lub sij hawm ntawd ces noj haus txog qhov twg los nws yeej niaj hnub tham rau lawv hais tias kom lawv tsis txhob yuav cov poj niam ua hauj lwm. Cov niag poj niam ua hauj lwm no mas xav xaib xiv li. Ces wb tsis sib haum li ces kuv laj nrog kuv tus txiv no sib cav na. Kuv xav hais tias koj yuav hais kiag los nws yog yus tus txiv. Koj twb tsis hais hais li ntawd xwb, nws twb niaj hnub hais rau tej phooj tej ywg hais tias yus phem dhau, yus cem nws dhau lawm. Ces dhuav dhau ces cia ib ntus seb nws puas hloov. Ces kuv thiaj cheem tau ib ntus ntawd kuv thiaj kav liam tsis quav ntsej tsis hais dab tsi li. Ces cia nws ua ywj siab ces o, cas kuv ntsia cia nws ua kiag ntshe tau li ntawm ob los peb lub hli ntawd ntag na seb nws puas hloov. Koj ntsia ntsoov nws yeej tsis hloov li na, koj tsis hais ces nws haj yam ua. Ua thiab ua ces ua ua cia li tham hluas nkauj lawm lauj. Thaum lub sij hawm no ces nws cia li ua li cov neeg xem li uas tsis muaj poj niam tsis muaj poj niam tub se, caij loo tsheb rau roj puv puv ces thauj tej phooj ywg lawm ntuj teb qav tag hmo. Koj hu xov tooj ntau mas nws tseem muab xov tooj kaw. Tej thaum nws los txog yus nug tias ua cas hu xov tooj es koj yeej tsis teb li. Nws hais tias niam tsis hnov, niam mus koom tus ub tus no noj nqaij noj haus, es poj niam dab tsi tsis paub kev cai pheej yuav hu raws luag, luag tej poj niam twb tsis raws luag tej. Tej thaum koj ho tsis hu, koj ho xav tias kav liam los nws yeej tsis los tsev li thiab ntag. Koj hu rau nws tej phooj ywg los nws hais tias kom yus tsis txhob hu tej phooj ywg, hu hu rau lawv ces nim no nws tsis nyiam cov poj niam uas hu hu mus no rau nws tej phooj ywg thiab. Ces ua dab tsi los yeej nyuaj tag li. Lub sij hawm ntawd wb sib ceg na, kuv yeej uv nws ces kuv paub tias yog kuv tsis hais tiag ces ntshe wb lub neej yuav puas. Thaum lub sij hawm ntawd ces kuv txwv thiab cheem nws kiag, kuv tau muab kuv tus kab ce tsheb cia. Kuv hais tias thaum twg yog nws mus qhov tseem ceeb lawm ces kuv mam pub nws caij, ho yog mus haus dej haus cawv mus tua qe qaum xwb Ib ntsis nws qaug dej qaug cawv nws muab coj los mus tsoo ub tsoo no, wb twb them tsis tau tag. Thaum lub sij hawm no tej nyiaj uas nqi tsheb ntawd los tshuav ntau li ntau, nws tsuas paub niaj hnub los mus lauj nyiaj es kom yus rau roj rau thiab muab nyiaj rau nws ces nws niaj hnub mus ua nws tej xwm ntawd xwb. Twb tsis pab yus khwv li, ib ntsis tsis hlob tsis yau tsis tau them tag, nws cia li muab coj los mus tsoo ub tsoo no, thaum no puas thiab ces ntshe yus haj yam yuav khuv xim, haj yam yuav poob nyiaj ntau. Ces kuv txwv ces nws hais rau kuv hais tias kuv qe dub dhau lawm, nws yeej tsis caij, lub tsheb ntawd yog kuv li nyiaj xwb. Ces wb sib phiv kiag lawm thiab lauj. Thaum no ces muab npa ham ces kuv txiv thiaj li hais rau kuv hais tias kom ua siab loj, yus yeej tau ib tug txiv nyiam nyiam haus dej haus cawv, ib tug txiv nyiam nyiam phooj nyiam ywg ces kom ua siab loj. Ces kuv chim tshuav tuag, quaj ntuj teb tag hmo, ib hnub xyov quaj pes tsawg pluag, los laj hais lus dhau lawm ces uv, kuv thiaj uv nws na, uv nws ua li kuv txiv lawv hais. Ces koj yeem uv ces nws yeem ua ces ua ua ces cia li mus tham hluas nkauj lauj, tham hluas nkauj ces nws ho tsis mus tham tej hluas nkauj xwb thiab, nws mus tham tau kiag ib tug niag poj nrauj. Tus niag poj nrauj ntawm no mas nws nyuam qhuav yuav nws tus txiv tau li plaub lub hlis xwb ces nws hav heev tag zog ces nws muab nws tus txiv nrauj na. Nws muab nws tus txiv nrauj ces nws los mus nrog nws niam thiab nws txiv lawv nyob ces nws los mus nyob ces nws yeej tsis ua dab tsi li, tab sis nws yog ib tug neeg uas qhov ncauj kab keem thiab hav heev ces nws los yog tham cov thaub kej thiab cov txiv tsev uas muaj muaj nyiaj es muaj tsheb, muaj vaj muaj tsev zoo zoo es twb los laus li kuv txiv lawv phab ntawd. Ces nws los mus tham ces ntshe nws los mus ua zoo rau lawv. Ces thaum no tej niag thaub kej ntawd mas los laus lawm ces kuj ho tau nws hluas ces nws ntxias ntxias tau lawv tej tsheb, ntxias ntxias tau nyiaj mus ua tsev, ces thaum no nws mus ua tau ib lub tsev rau ntawm nws niam lawv qhov av na. Ces yog li no nws kuj tau tham ib tug thaub kej twb los laus ntshe muaj li 65 los yog tias 60 tawm xyoo ntawd ntag. Ces tus thaub kej no mas kuj yog ib tug Hmoob xwb tab sis mas yog ib tug neeg muaj nyiaj. Tub ntxhais cuag zog tag, xeeb leej xeeb ntxwv ces twb loj ib yam nws cov me tub me nyuam thiab. Ces yog li no thaub no nws yeej tseem muaj poj niam tab sis mas nws tus niam loj tuag lawm ces nws ho yuav tau ib tug niam yau los. Ces nws tus niam yau no los yeej tsis yog tsis zoo nkauj na, yeej zoo nkauj kawg nkaus thiab. Ces thaum lub sij hawm ntawd nkawd yeej los ua neej khov kho ces nkawd yeej lub neej yeej muaj nyiaj ces thaub no ua hluas nraug. Ces thaub no ntsib tau tus poj nrauj no ces tus poj nrauj no tham zoo zoo ces thaub no yeej muaj nyiaj heev ces thaub no txawm muab nyiaj rau nws mus yuav tau ib lub tsheb rau nws. Ces yog li no thaum kaus kaus tau kiag lub tsheb ntawd lawm lauj, ces yog li tsis ntev xwb ces niag thaub no los laus ces nws muab niag thaub no pov tseg kiag na. Ces nws ho tso plhuav tseg ces kuv niag txiv los ho ua khwv khwv ua cob cob xub, kuv niag txiv yeej zoo nraug thiab os. Ces yog li nws txawm los tham tau kuv tus txiv ces ntshe nws yeej nyiam kuv tus txiv ces nws cia li los mus dai lias kuv tus txiv. Vim rau qhov tias nws twb tsis ua dab tsi, nws txoj hauj lwm ces yog tham tej co thaub kej, tej co los pav muaj muaj nyiaj xwb. Nws yeej tsis tham yuav thiab, cov ntawd ces yog nws tham kaus nyiaj nkaus xwb. Ces nws thiaj los ua tau lub tsev thiab nws yuav tau nws lub tsheb ntawd ces nws los tham tau kuv tus txiv ces tej zaum nws yeej nyiam nyiam ces nkawd sib sib tiv na. Nkawd nyiag kev sib ntsib tas li, ho nkawd yeej mus pw npab phav tas li, tej zaum kuv yeej tsis paub. Ces tom qab kuv paub ces nkawd twb sib tso tsis tau tseg lawm. Ces lub sij hawm ntawd kuv mam li txwv kuv tus txiv thiab kuv mam li caum nws. Ces kuv hais rau nws ces nws tus poj nrauj no mas muaj tswv yim thiab hav heev tag zog na. Ces xam maj sau ntawv tuaj cem kuv thiab hu tuaj nrog kuv tham hais tias kom kuv tsis txhob cem cem nws. Nws yog poj nrauj los nws nyob nws vaj nws tsev, nws yog kuv tus txiv mus thawj nws es ua neeg nyob na. Yog hais tias tus txiv nim no mus thawj nws lawm ces nws yuav ua cas muab ntiab rau nraum zoov. Yog kuv tus txiv tsis nyiam nws ces kuv tus txiv yeej tsis mus nrog nws nyob, vim rau qhov kuv tus txiv hais tias kuv yog ib tug poj niam uas phem heev. Kuv tau txoj nyuag hauj lwm ua xwb es kuv nyiaj hli tsawg li tsawg na, es kuv tseem muaj kas cem kuv tus txiv. Tej tug txiv zoo nraug li kuv tus ntawd yog hais tias nws tau mas nws yeej tsis cia khwv tsis cia ua ib yam dab tsi. Ces yeej tab meeg hu tuaj nrog kuv sib ceg lub sij hawm no, ua rau kuv a loo xiam, ua rau kuv npau taws, noj los noj tsis tau mov, nrog nws sib ceg, hais tsis tau nws li lawm ces nws tiv tiv tus poj nrauj no tas zaj tas zog. Thaum no kuv thiaj tau hu mus rau cov kwv tij hais tias kom lawv pab kuv hais. Cas kuv nim xav los yog lawv ib tug nyab los ib tug niam tsev zoo, es xav kom wb lub neej muaj nyiaj xwb, los ua cas nws tsis pab kuv li. Tam sim no kuv hlub hlub nws, es nws noj qab hnav zoo, nws hnav daim tshiab tas li xwb, peb cov niam tub ces hnav phem phem dog dig los tau. Es ua cas nim yug yug nws es nws niaj hnub nyob hauv tsev, nws tsis los pab kuv khwv ib txoj qav txoj num dab tsi. Me nyuam los twb tsis los nrog yus tu lawm thiab. Es tau tawm rooj plaws ces mus nrog tej poj laib poj nrauj ntawd ua si xwb es yeej tsis paub hais tias muaj vaj muaj tse li lawm. Ces cov kwv tij kuj tau hu wb mus sib hais ib zaug ces nws yeej hais rau kuv hais tias nws yeej tso tsis tau nws tus poj nrauj ntawd tseg lawm. Nws tus poj nrauj ntawd yeej yog ib tug neeg uas txawj khwv nyiaj thiab muaj nyiaj heev, vaj tsev los muaj, tsheb los muaj. Ib tug poj niam coj li kuv xwb ua hauj lwm tau nyiaj hli me me xwb, es twb hlub tsis tau nws, siab twb tsis loj rau nws ces kuv tej tsheb los nws tsis caij lawm, nws mam li mus caij nws tus poj nrauj ntawd tej tsheb, tseem zoo tshaj kuv tej ntawd. Ces sib hais ces cov kwv tij hais los nws yeej tsis yuav li na. Thaum lub sij hawm no npau taws sib hais npaum cas los yeej tsis zoo. Ces nws yeej tsis tig los rau yus sab li lawm ces wb lub neej ces suav hnub suav hmo puas zuj zus. Ua ua wb mus rau cov kwv tij kho peb zaug nkaus. Ces thaum no cov kwv tij hais tias lawv kho tsis tau lawm ces kom wb ho los rau neej tsa. Wb los rau kuv cov neej tsa lawv hais los nws yeej hais tias nws lub siab yeej tsis tuag rau kuv, vim kuv phem dhau lawm. Nws yog ib tug neeg tsis ua hauj lwm ces kuv tsuj nws tuag nthi xwb. Ces nws yuav mus yuav kom tau ib tug uas tsis ua hauj lwm li nws. Nim no laj dav siab li nws xwb es thiaj tsis tsuj tsuj nws lub taub hau. Ces yog li no, kuv niam kuv txiv lawv nrog kuv hais los tsis tau lawm. Thaum lub sij hawm no chim kuv siab, yus tej me nyuam los pawg lug thiab. Kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj hais rau kuv hais tias, me ntxhais, yog ua ntau ces ntshe koj yuav ua tsis tau hauj lwm thiab koj yuav yuag heev. Lub sij hawm ntawd mas ua rau kuv noj tsis tau mov li na. Ces wb sib sib ceg sib tshom ces nws cia li sau nra mus rau tom nws tus poj nrauj ces nws cia li hais tias lub neej 110 tsav ces nws tsis txeeb. Nws yog ib tug neeg tsis muaj laj muaj kam, tsis khwv tau ib pob nyiaj, ces nws tawm dawb tawm do. Nws tej ris tsho kuv yuav los nws yeej tsis nqa ib ce. Nws hnav tib ce ntawm no pob tw ces nws mus xwb. Ces kuv tus txiv ntawd ces nws hais tau ces nws yeej ua tau tiag tiag na. Ces thaum lub sij hawm no tus poj nrauj ntawd mas ua khib kuv mas nws yeej hlub kuv tus txiv ntawd rau kuv ntsia. Mas nkawd yeej thaij duab, nkawd yeej ua video sib pub mov, ua video mus yuav khaub ncaws, tos taj laj rau nws hnav, mus txiav tej ris tsho zoo rau hnav. Ho tus poj nrauj no yeej hais kiag hais tias, koj tus poj niam tsis txawj hlub koj, yog los tau kuv mas tej niag ris tsho no xwb cov no tseem pheej yig heev. Yog koj los ua kuv ib tug txiv tsev na, kuv tseem yuav cov zoo tshaj qhov no rau koj. Nkawd tseem muab kam ua cov video no xa tuaj rau kuv tib si na. Ces tus poj nrauj no mas ua khib kuv tiag tiag li na. Nkawd pw ua ke, nkawd txawm yuav noj ua ke, nkawd niaj hnub sib de nkuj nki, ib tug nws mov rau ib tug noj, ib tug pub mov rau ib tug noj, nkawd ua dab tsi los nkawd yeej muab thaij xa rau kuv tag. Thaum ntawd ces yog yus tus txiv thiab, tsis hais los yeej mob mob yus lub siab kawg nkaus. Kuv thiaj xav tias cas tus poj nrauj no yuav siab phem tag npaum, es nws yuav mus ua tag npaum li no rau kuv. Ua ua ces chim chim kuv, kuv quaj tau ib tog xyoo. Kuv niam thiaj hais rau kuv tias yog kuv tsis tseg ces kuv yuav tuag rau ib no niam txiv los yog tias ob niag laib no. Kuv cov me nyuam pawg lug yuav tsis muaj neeg nrog kuv hlub. Thaum lub sij hawm no ces kuv cov nyab cov nus lawv cem cem kuv thiab, kuv thiaj li maj mam fwj thiab phoj kuv lub siab. Vim rau qhov yus yog neeg ua hauj lwm ces lam mus ua hauj lwm xwb os, lub siab yeej tsis mus ua hauj lwm li. Lub siab ces ua ywj fab ywj fwj, lub ces lam mus nyob tom hauj lwm, tej thaum ces twb tsis nco qab sau ntawv tag nrho. Nyuaj siab ces kuv thiab kuv tus txiv wb lub neej mus tsis tau. Ces nws yeej sau nra mus rau tim nws tus poj nrauj no ces nws yeej tsis los lawm na. Nws tej khaub ncaws nws yeej tsis nqa ib daig, tej khau puas tsav puas yam ces nws tso tseg du lug. Ces nws cia li mus, ces nws cia li hais tias nws yuav mus yuav tus poj nrauj no. Ces yog li tsis los tiag tiag lawm ces kuv niam thiab kuv txiv lawv, kuv cov neej tsa thiaj li tso xov mus rau cov kwv tij hais tias kom lawv noog nws. Yog tsis los lawm los lawv yeej tsis ua nyuab, es kom sib nrauj kom tu taw nyias mus nyias. Thaum no thiaj hu rau nws ces nws thiaj hais tias nws tsis yuav lawm. Nws twb mus ua nws lub neej tshav ntuj nrig lawm ces nws yuav tsis los tig xub ntiag los ncaj ib tug poj niam zoo li kuv. Es yog hais tias ho muaj leej twg nyiam kuv los kom kuv kav tsij mus ua kuv lub neej. Ces thaum tau lus li no ces peb thiaj li tau ua ntaub ua ntawv sib nrauj na. Sib nrauj ces nws yeej tsis nqa yam dab tsi, nws yeej mus li qhov nws hais ntawd xwb. Wb sib nrauj tag nrho, kuv quaj quaj, kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob quaj quaj. Heev kawg nkaus nyaj tsuas kav 3 hlis mus rau 3 xyoo xwb. Ces yog thaum dhau 3 xyoo ntawd lawm ces kab hais tias nyaj ua neej zoo npaum cas los yeej yuav muaj ib hnub tsaus ntuj. Lub ntuj txawj tshav twb muaj tej hnub twb los nag, lub ntuj txawj tshav tej hnub twb txawj pos huab, es kom kuv yuav tsum xav li no. Ces yog li no, kuv thiaj ua tau ib siab, maj mam ua ib siab zuj zus, txawm koj tsis ua ib siab los nws yeej tsis los. Ces maj mam cheem tus kheej zuj zus zuj zus, los tau tsis ntev nws mus nrog nws tus poj nrauj ntawd nyob ces peb yeej nyob sib sib ze xwb na. Kuv yeej xav ntsoov hais tias tus poj nrauj no khib kuv dhau lawm, kuv yuav ntsia seb tom ntej no mus nws yuav hlub kuv tus txiv no npaum li cas. Tsis tas li ntawd los seb nws ho yuav tau zoo npaum li cas, tus poj nrauj no ho yuav hlub nws npaum li cas thiab. Ces kuv yeej tseem tsis tau yuav txiv na, yog li no kuv thiaj nyob nyob, wb twb sib nrauj los tau 3 xyoos rau xyoo no kiag. Ces nyuam qhuav zoj tsis ntev, nyuam qhuav dhau los thaum lub niag 9 hli ntawd xwb, ces ua cas kuv txawm sim hnov hais tias kuv tus txiv nws yeej coj nws tus niv xaim thiab lub xeeb ceem qub thaum nws nrog kuv nyob. Ces nws mus nrog tus poj nrauj no nyob, tus poj nrauj no kuj tsis muaj dab tsi ua, tsuas yog hais tias tham thaub kej los yog hais tias tham cov los pav cov txiv muaj muaj nyiaj xwb. Ces thaum nkawd los sib tau lawm ces sib sib khib ces tham tsis laib lawm na. Ces tsis muaj nyiaj, muab tej nyiaj ntawd coj los mus siv tag, muab tus poj nrauj no tej me saw kub, tej me khoom nyiaj ib puas tsav yam coj los siv tag zuj zus ces tus txiv no pib ua khw, nws yeej ua khw nws tus niv xaim yeej coj li qub. Ces yog li thaum lub sij hawm ntawd nkawd tsis muaj nyiaj lawm ces nkawd pib sib ceg ntag. Pib sib ceg ces nkawd yeej tseem nyob nkawd lub tsev, lub tsheb los kuj tseem nyob, tab sis kuj hnov tham hais tias tsis muaj nyiaj lawm ces yuav muab lub tsheb muag. Ces thaum no tus poj nrauj no yuav kom kuv niag txiv ntawd mus ua hauj lwm no ces kuv niag txiv ntawd mas ib txwm nws yeej tsis mus nrog leej twg ua hauj lwm, ces nws yeej tsis muaj peev xwm yuav mus khwv tau nyiaj na. Nws tsuas tau kam qhov ua khwv khwv cob cob xub, rau kiag ka la vas hnav ris tsho zawm duav mus nrog tej phooj ywg nres ntawm tiaj haus dej haus cawv xwb. Ho yog hais txog qhov mus khwv nyiaj lub laj lim tswv yim ces yeej pab tsis tau leej twg. Ces tus poj nrauj no kom nws mus ua los nws mus tsis ua li ntag, nws mus ua tsis tau ces nyiaj los tag zuj zus ces nkawd pib sib ceg ces nkawd pib tham txog qhov nkawd yuav muab nkawd lub tsheb muag. Thaum no yuav muab tsheb muag los lawv ho muaj poj pheej yig thiab, ho khuv khuv xim muab muag lawm ces ho tsis tau caij thiab. Ces kuv yeej tseem xwj rawv nkawd lub neej na, yog li no kuv yeej xav hais tias kuv yuav tsum nyob kom dhau 3 xyoos, yog nkawd ua neej zoo lawm kuv mam mus yuav txiv, ho yog nkawd ua neej tsis zoo los kuv ntsia seb nkawd yuav zoo li cas. Ces yog li ntawd thaum ntawd ces tham lub tsheb muag ces nyiaj los tsis muaj lawm lauj. Ces nkawd ho los mus yug tau ib tug me nyuam, tus poj nrauj no yeej tsis kam yug tab sis mas kuv niag txiv tsis pub kaus pov tseg ces yuav kom yug xwb. Ces kuj yug tau ib niag me nyuam tub coj los dai lawm thiab. Ces thaum no tus poj nrauj no ces kuv niag txiv na tsis mus khwv nyiaj ces niaj hnub muab cem ces sib ceg sib ceg ces nkawd sib ntaus. Ces tus poj nrauj no hav heev ces tus poj nrauj no yeej rho tais diav rho tog, ncaj dab tsi los rho dab tsi ntaus kuv tus txiv. Ces thaum no kuv tus txiv nkawd sib ntaus ces kuv tus txiv hais tias nim yog tim tus poj nrauj no kuv tus txiv lub neej thiaj puas tag. Es yav tag los kuv tus txiv tseem nrog kuv nyob, kuv tus txiv twb tsis tau raug tsim txom thiab twb tsis mag cem sab tag mus ntawd. Es ua cas tus poj nrauj yuav phem tag npaum ces nkawd sib ntaus na. Ces yog li no tus poj nrauj no chim siab ces tus poj nrauj no thiaj li muab kuv niag txiv ntiab, muab nws cov niag khaub ncaws, nws tej niag khoom ris tsho sau pov nraum zoov, hais rau nws hais tias nws los nws hnav tib ce khaub ncaws ntawm pob tw xwb ces kom nws mus li ntawd. Ces tus poj nrauj no muab nws thawb ntiag rau nraum zoov ces muab kaw kiag qhov rooj ces yeej tsis qhib lub qhov rooj na, yeej tsis pub los tsev li lawm ntag. Ces nkawd sib ua sib ua sib tsoo sib tsoo ces qhov rooj tawg tag ces ua teeb meem ces rov qab kho tau qhov rooj ces tus poj nrauj no thiaj li tau hu kiag nim no nws cov dab laug, nws muaj ib tug dab laug mas ua nim no tas luaj ces thiaj li hu kiag tus dab laug ntawd tuaj ces lawv thiaj hais tias yog kuv tus txiv tsis tawm ces lawv yuav muab kuv niag txiv pav, vim rau qhov kuv tus txiv yog ib tug niag dev thawj thiab los mus thawj nim no lawv tus muam xwb, tsis hlub es tseem muab lawv ntaus, kom mus khwv nyiaj xwb tsis khwv es tseem yuav los mus tsim lawv tus muam. Lawv yug nim no mob lawv plab mob lawv siab, es nim no lawv twb tsis tau ntaus, lawv niam lawv txiv twb tsis tau cem, es tsis tsim nyog kuv tus txiv yuav los mus tsim, yuav los mus muab lawv ntaus. Niag dev thawj thiab los noj luag mov los mus siv luag nyiaj xwb. Ces lawv muab kuv tus txiv kaw kiag rau nraum zoov ces thaum lub sij hawm ntawd tus poj nrauj no thiab kuv tus txiv nkawd mus txog mas nkawd mus sib yuav tau mas nkawd niam mus ua laj kab khov kho thaiv nkawd lub tsev ces niag poj nrauj no muab kuv niag txiv xauv kiag rau sab laj kab sab nraud yeej tsis qhib. Kuv niag txiv ces nyob tau ib hnub ib hmo nraum zoov. Ces nws yeej tsis pub nws tej ris tsho uas nws yuav es khwv khwv cob cob xub ntawd na rau kuv niag txiv nqa ib ce los li. Thaum lub sij hawm no ces kuv niag txiv ces ua dev thawj thiab nyob rau nraum zoov xwb. Lawv mam li tham qhia rau kuv hais tias kuv puas paub kuv niag txiv ces twb mag niag poj nrauj ntawd muab ncaws tawm tsev lawm. Thaum no kuv xav tias ntshe lawv lam dag xwb, cas kuv mam li soj soj na has muaj li ntawd tiag. Thaum lub sij hawm no kuv thiaj xav tias o, kuj tsis ntev thiab sav. Kuv xav tias niam sib sib hlub, mus sib yuav mas niam ua plig loj loj ho niam khi tes, ho niam thaij duab sib nwj sib hnia, mas nkawd niam los hais lus hais tias nkawd yuav ua lub neej mus kom kawg paum kawg ntsis, nkawd yuav tsis pub nim no kom tej me qub kaum poos los yog tias tej me qub poj niam qub txiv los mus thuam los mus hais nkawd lub neej. Es ua cas nyuam qhuav zoj tsis ntev xwb es txawm sim mag ncaws tawm tsev, es tej lus zoo ntawd txawm sim dua qhov twg tag lawm. Thaum no kuv thiaj tias tsawg sawm txoj me kev siab phem os. Ntuj kuj tsis pub cia lwm tiam mam npam os. Heev kawg nkaus kuj nyuam qhuav tau 3 xyoos no xwb sav. Yog li no kuj ua rau kuv zoo siab kawg hais tias siab phem phem rau kuv. Txog hnub no ntuj kuj muab npam lawm tiag tiag, kuj tsis tau chaw nyob, kuj rov qab sau nra mus nrog niam thiab txiv lawv nyob. Ces nws thiab nws niag niam yau nkawd cov niag lus twb tseem tham tsis tau tag os. Es kuv nyuam qhuav hnov sai sai tshiab tshiab no xwb. Es kuv twb ho tham tau hluas nraug ces nws yeej hais tias koj niam tais pog thiab txiv yawg lawv tuaj hais niam tais thiab yawm txiv lawv es nws yuav rov qab tuaj yuav kuv, yog kuv tseem tsis tau yuav txiv. Tab sis kuv twb npaj siab mus kuv lub neej lawm. Kuv thiab kuv tus hluas nraug wb twb yuav npaj ua tshoob sai sai tsis ntev tom ntej no. Suav hnub suav hmo xwb, zoo caij zoo nyoog ces wb ua tshoob xwb. Yog li no txawm kuv yuav yog ib tug niag niam tsev tsis tseem ceeb rau koj los kuv twb tseem tseem ceeb rau lwm tus. Es yog li no kuv lub niag neej ces yav tag los kuv lwj lwj siab, tab sis hnub no kuv kaj siab, es koj ho los nyob rau kuv tus lej, koj ho los rau kuv nkawm khau, es koj thiaj li paub hais tias neeg lub siab phem, neeg lub siab tsis ncaj, tau tus zoo ces tsis hlub, tau tus phem ces nyuam qhuav phim xwb. Es yog li ntawd, kuv thiab kuv tus txiv wb lub neej ces kuv muab tham los xaus li no xwb. Es tej zaum kuv twb yuav npaj ua kuv lub neej sai sai no lawm, es kuv lam muab coj los tham pem tso rau saum huab saum cua no, kom kuv tus me txiv ho hnov txog kuv lub neej, thiab kom nws ho paub hais tias nws txoj kev npam zoo li cas. Tsis tas li ntawd xwb, los kuj qhia rau neb tsoom phooj ywg hais tias yog hnub twg kuv tau mus ua kuv lub neej lawm, kuv muaj caij muaj nyoog no kuv mam ho rov qab los tham txog ntawm kuv lub neej rau neb sawv daws tau mloog dua. Yog li no, nyob li ntawm tus niam tsev no nws zaj neej neeg los yog tias sab sij huam ces muab tham los tso tseg li no xwb. Es ua tsaug tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws uas nej kuj tseem qee lub sij hawm los koom kuv nrog rau tus niam tsev no thaum pib los txog ntua rau thaum xaus. Es vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li peb mam rov qab los sib ntsib dua.